ТӀаккха? О! Супьян, гайтал и ницкъ шин дон. Да? Ас хьалаволчу хенахь ницкъ ца тоьана дӀайийра. Ну, и карбура. Пониженный яккхаза хилла. Хьажа, карбура. Пониженный ма тоьана, тӀе газ ечу дӀайийра. Хьо цхьана ваха ваьлла рукъ ванах? Я понял. И тӀе. Да, и поворотник дӀайайа шайшин, шуьш гӀала вац. Оу. Ахьсан хьо реза вац, а дӀаделларг хьуна жима тӀе хӀума луш, ас дӀалур ду хьуна. Всё, кхетта хьуна со. Аллаху акбар.